Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Julai 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zibá uggúa manúic sair fañs zon, sair zon haçi felaiyé en hoóir, héçe ezzon hospitalot asé, duizone hom mori giyói en hoóra din híbat. Aró ezzon bolke rok haçi giyói de íba yó asé en hoór. Iín óilde Fokthúr mazé Tongrafara hoódde fara yíanor mazé. Fokthú Tongrafara hoódde yíanor mazé. Mosala óilde híin musolman rakarakir mazé koume koume maramari diyé dé. Honó mikká uçí no aiyé. Kiyá? Gair muslim ziín asé, kafer hoilé yó tará fulai uçé dé hétalla. Gair muslim ziín asé, híine kúcit, ítara ítara maramari diyére, taráttu sair fañs zon óile céc óiye, en hoiyóre. Toi fara yíanor manúic híinolla yar age ebbar bosór, der bosór, 2 bosór age ebbar hóbor tuillílam. Hítara NVC TNVC loiyóre bout ham horos goittó sail, koumoré NVC dito sail, ítara kucíc goijjé, leilla teilla hotábattá ókkol tuillílam dé. Ódode manúic híin ezzon loi ezzon maramari diyóre, e dase tin sair zon furai gel goi dé. Tóile koume koume maramari diyó, gom gorí golot goijjó. Gom gorí golot goijjó, zeçé óuk goi. Aijja zodi tuáñra yían goijjó de yían kemot óito. Aijja ziyán Fokthú elakar Tongrafara hoódde yíanor mazé, toi zodi sá aijja yían Rohingya kem óibar refugee kemor mazé zodi óito, tóile cis yían loiyóre manúic akéri mokam foijjonto zaitoi. Ítara maredde, dase, ARSA ola manúic maredde, hítara moredde, en hoitó. Bout maincé cirik ókkol goittó. Bout maincé cirik ókkol goittó, híinor dóriya dinottú zaitó goi. Dinottú zaitó goi kiyá? Hóyat, moot, rizik, iín Allar hátor mazé. Allaye iínoré kiyóre átot doóñ de, iín kiyé mari no fare, yián biccác goijjó bar bar, bar bar. Iman héçe bútore. Moot Allaye gorí fare de, jan Allaye basai fare de, Allaye di fare de. Háyat, moot, rizik, iín Allar átor mazé de hedayot. Iínoré honikiyé antas gorí no fare de, héndila de iín. Héçe zodi ítara manúic maijjé wa, folana moloi sáf ókkolore, Arkanor alem ókkolore mari felaiyé, en hoódde óile tuñí cirik goijjó. Tuñí ki goijjó? Héçe bútore honó gulú nái. Abbar héçe kessú moloi sáf, moloi sáf en hoilé, óuro zamai bonibolla moloi fonná foijjé, ya noóile thiañ loibolla, óurottú kessú thiañ loibolla moloi fonná foijjé, mastori fonná foijjé. Héndila moloi sáf edde mastor sáfor muúntu giyé dé óile hotá yián jayes. Honnán, ziyán ARSA ola manúic mari felaiyé de yián. Kiyá taráre Allar mazé konthák di felaiyé. Mani thiyai di felaiyé, Bormar mazé fanboror dhak lo, hálor dhak lo, halisar dhak lo, nunor dhak lo, héndila dhak, itaráre di felaiyé. Kiyá, héndila Allaye doñr doñr firista ókkol ziín asé, híinor ekkán ekkán ham diyé de no ni? Eggúaye Israil cíngat fú dibo, eggúaye moot goríbo, Jibrail Amine hóbor di feçáibo, duniyair mazé nurani hóbor ókkol, Nobi sallallahu alaihi wasallamor héinla wohí ókkol di feçáito, héinla héinla ziín Allaye di felaiyé, yá yó ARSA olaré háyat mootor híinor ki di felaiyé? Uitarár hotá mozin di felaiyé. Te héçe zodi hóuro zamai boinné de héndila moloi asé dé óile, héçe zodi cúdi moloi asé dé óile, héçe zodi moloigiri daháibolla asé dé óile, kuruda daháibolla héndila zodi honó uggúa héndila zodi asé dé óile, mastor moloi sáf, tóile ham yián uitaralla buli óre mukammol. Zaráttu niki zará borabor udda iman asé, tóile hítara yiánoré ki no goríbo, biccác no goríbo, Allar ham keéngorí bondai goríbo. Kurane hoódde, duniya yiánottú kundi kundi hodda hodda gorí felai faribó toré. Foran Allaye no loi za dé óile, honikiye loi zai no faribó. lori lori táa foribó. Foran táa foribó, zetón táibar asé. Nozaibó. Toi híanoré biccác goró, iman. Tétolla mosibot yián zodi aijja kemor mazé óito, beci dhoóñr mosibot óito. Tará hándane hándane maramari diyé dé, ekko hándan, ek hándan, dui paáte dóriyoré maramari diyé dé. Dunúwa córika kompani uba, W. Toi uggúa loi uggúa bazi tákoiya. Tarár uore ekkán yián azab iriya. Ibáye ubáre dei nofaron, híbaye ibáre dei nofaron, mani ítarar uore yián azab. Te ítara mariyaré ítarare, ítara hoói nofaré, ek paáte hoói nofaré, zará haça háiye ítara. Íte kán uaiyér bóli hé, uite tuaite giyé ítara háitte, híte kán uaiyér bóli hé, ite tuaite giyé ítara háitte, héinna héinna gorí gorí haçi haçiyóre cattá goijjé dé. Baki hóbor yiánoré mozbut goríyoré onorár foijjonto abbar foóñsaiyum, haré hone maijjé dé yián, yó aiccé hóbor, baki yó incálla. Goddar ókkol zin asé, insánoré mariyóre fúrai félon hoódde yián goddari. Moót Allaye gorí fare. Lekin maramari diyó dé, cis ekkán asé dé, oinno koume cis yiánoré háñcce. Faida tuille tará yiánotte. Honó hóborot no aiyé dé no dekó. Toi dusra arekkán hóboror mazé ki asé dé hoódde óile, iye de asé, bagire, militeri bagiye, Bormar bum maronor zoriya sózon manúic bagir hóti óiye, pelin loi maijjé dé eçe, pelin loi bum maijjé dé eçe, en hoór. Sózon manúic hóti no, moijjé dé. Tóile moijjé dé héçe, bagir de asé hotá hoóiya zibá niki asé. Ene hotá hoóiya zibá, Kainsuka hoódde zibá asé, te hoódde 2023 zibá asé, 22 zibá asé, ibá de cántir bosór buli hoiyóre añára iye dóri táikki, Bormar sorkare añáráre cántir bosór buli hoiyóre cánti di feçar. Cántir paigam ókkol der. Assonotor mazé uraiyóre háwattu, háwa maredde uottí maijjé dé cis ibá iye, de asé añáráttu bicí nuksan óiye, añára de asé bála juab diyum híanoré ehón. Añára ki goríyum? Híanoré añára juab diyum. Hone hoódde, Kainsuka hoódde ibáye Borma sorkaroré awaz dedde, juab dibo en hoódde. Uzor dede, gaggúa de kúñre no hoóre en hoódde, gaggúa de kúñre no hoóre. Baki yó, tará tará fele tele fák ói táikke dé eçe, e hátzon morile, doóñr ginor honó giya nái, doóñr gin ki morer né, héçe marer né. Bormar bútore bagi guli táikke. Rohingya koumottí de asé, diyan ekkán cis, obiccaci bútore roiyé dé eçe bútore yián óiya. Bormar mazé bagi ókkol guliyóre tái no fare. Rohingya thaimot ekká etodin tái faijjé. En hoiyóre ekkán tará ajib ar beci kisimor bafe. Bafe de no, goloti neelaibálla kucíc goré dé. Mani ki, hoitó saádde, itará tái faijjé dé yián, itará tabbe dé tái faijjé dé, héinla ekkán tarár monot mazé, endilla ekkán hotá. Aró bafe de, itará de asé Borma sorkar loi miliyóre táikke dé, héinla ekkán hotá. Yián itarár monot mazé aní kiccú kiccú maincóre fúna. Yián de asé biccác gorédde íbaye, zibár dil komzur asé íbaye biccác gorí féler. Kiyá? Híbar munif hísafe uba muúnti tíya de étalla ba. Ze zomator amir zendilla héndilla óde eri. Tóile, ehón só, Bormar mazé ehón lakó manúic, lakó manúic. Mane, bagi. Lakó, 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 lakó manúic bagi. Ekzon duizon no. Bormar decóitta thiya beggún baki de. Mane, to bagi asé de, dec híyanor mazé bagi tái keéngorí farer? Uade tái no faitto, ya tái keéngorí farer, ya de ege zaiye bagi. Rohingyaye bafedde, héçe Bormar mazé eto bosór mula bagi tái no fare, honó uggúa lana kaiya fúaida asé tái no fare. Itará keéngorí eto bosór mula táikke, itará Bormar sorkar loi mili táikke de. To Bormar sairó dakottí, fañsó dakottí ducmon bagi, itarare maredde da. To itará keéngorí táikke? Sairó dakottí bagi ókkol asé de, itará yó, itarar loi mili táikke de niki, Bormar loiyóre? No, tuáñrar sóoc golot de. Ki de? Tuáñrar fekir golot de. Tuáñrar baf ziyán asé, yián golot de. Tuáñra na bafi zano, na nize bafo de yián ar hone kiyór loiyóre mile. Yián óilde sobse boro hotá. Étalla hár ottór mazé nizor buz ziyán asé, híyan buz buliyóre nizor gá nize, aññí yián siní, tará cógor, e dhebal baade, o dhebal, ite baade, uite táke de, híte baade, dhebal yiánor mazé, eilla bonduk iín táke de, o dhebalor mazé fára táke de, e dhebalor mazé de asé, eçé giya dó no táke, ar monti ar hoddúr zaiyóre ar uggúa dhebal asé de, híbar mazé de asé, beçi manúic ókkol táke de, oikká zaiyóre beça ókkol táke de. Eto goldi goldi keéngorí sinó tuñí? Eé? Bormá sorkaror bútore, tarár bútore, tarár maincór uddá hoói no fare golti hobó asé. Tuñí eto goldi goldi keéngorí sinó? Yián mani tuáñre tabbe tuñí yián hoitó saidde aññí. Tuñí eto goldi goldi keéngorí sinó yián fusár gorí de, eçé bútore, bútore, bútore keéngorí sinó yián hoidde, mani tuñí tabbe yián hoitó saidde. Tuáñtte héçe bútore bútore no siná no foitté né. Bormár mazé manúic asé de Rohingya héçe bútore, házaror mazé maincé golti híin no siné. Házar hára dó ezzone no siné. Mane, ek farar mazé 2000, 5000 manúic asé, héçe ezzone siné de. Híte uite de étalla. Íte honte? Híte uite. Faijja thíyar gín dola musara gorí loi óre zaiyóre lagai diyé de. Híte dei, hétalla uitar beçir tháñi hobó asé, tháñir fúl hobó asé, beggún siné de. Mani íbare tabbe en hoitó saidde. Eto dóilla ekká tana cógor, gira howá, rasta howá, fot howá, gole honti, boji honnúa, lewa honnúa, falana honnúa, daswa hon, lebbi honnúa, iín, loura landa beggún siné de. Oinno maincé de no siné, tui kiyá sinós en hoidde mane tui de tabbe en hoidde. Yián kula hale milaiyóre hotá yián ire tui mane tabbe. Iín sinile uddá maincóre no hois. Tor fute ziyólla nuksan asé. Ar óindilla bout gáñthir mazé bout manúic ókkol siné, bout maincé bout gáñthi ókkol ar nangor gáñthir mazé hozone hoik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.